Awo tanan bangai ora akongan tongo akoto-kotor tongo citolok tongo o jagao tui tei besi kwrwi tini chaita baji khe complete ongkha nai o thik da kai motor lagai tongo tei besi kwrwi chaita baji khe complete ong nai bo motor lagai tongo motor kaini lagai jak oro kaisa tei koyango kaisa norokno ulo aramon bo phunukgo no tabuk tui sargra to no to oro bo tui madao extra pipe bo madao tel naini motor tui madao tar resi sikambo kholayo kakam bogrok sikambo bogrok ko nai di mage kholai ta tiran kha ato mare mankha buko back side pungkha mangkha kakam buk ko nai deu ko ko mangkha ento taibo tuguna ko hancho khongara jang ko nai deu ko kotor ko kotor kotor hindi ba ungkor jeo yagro arno man nai di ungko jeo yagro arno man aibo kakam bubu kotor ato kotor no ungko toto ba khai ungko nai di kotor toto ba khai ma tumo jeo yagro arno man thala ba o marno sini pukri je phyok bare ne tlangai phangan nagla kono ta phang las ola tabu ira koi din to ira tai to tong na ba ira tak takhum kureng isi or ta khake mano ko nai di ma khagi ta khang ko ko ma khagi ta khang isi noton hai ko usko mara himbro hai kete nung sikamu kholang phai ra kakam bo harbe lo tong na bangai aste emdi ko nai di tani nang nei ba nung sin nang gang nang nei ba ang ora harbe thang na ngang no thaga sikambo kholai pung stang ta kakam buksi abo sikambo ya alas la a maya ko nai di pukri tui kuri kha hasiming tui sari tong tekisa tongko orobo aman nai ko aroma ne tekisa kore makono nung kholana ya thangsire tau khe motamuti jotto tiran bekha takphone kholoi le meko kakambok asuk ke bango prai bosta sani barak kholjaka o jaga 4 bosta ko 4 bosta o 4 bosta pun 4 bosta kakambok kholjaka borok ke chaya ki chaya kholoi simsiro angka ko takte srai rakte dolosa phaijak agini je party rokhe kholbai thanga pun among ke tabok tai kaisa party khollayo o pukri chicken sausi 4 bosta pun kakambok asuk abo kobo kotor